Республика тӗп хулинче пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн 14 процентне халӗ те приватизацилемен. Хваттере харпӑрлӑха куҫарма ӗлкӗреймен ҫынсен васкамалла. Ҫапла тумашкӑн саккун ыйтать. Федерацин 2004 ҫулта кӑларнӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх тата муниципалитет фондӗнчи пурӑнмалли ҫурт-йӗре 2013 ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗччен кӑна тӳлевсӗр приватизацилеме май пур. Кирлӗ документсене пуҫтарма тата сире тивӗҫме пултаракан тӑваткал метрсене харпӑрлӑха куҫармашкӑн пурӗ те икӗ уйӑх ҫеҫ юлать. Ҫӗнӗ саккунсем тӑрӑх халӗ унчченхипе танлаштарсан приватизаци тумашкӑн чылай ҫӑмӑлрах. Ҫӗнӗ ҫул уявӗн кунӗсенче Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн техника инвентаризацийӗпе приватизаци бюровӗ январӗн виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗшӗсенче ирхи тӑххӑртан тытӑнса 13 сехетчен ӗҫлет.